Шупашкар полицейскийӗсем хулара пурӑнакан хӗрарӑмӑн вӑрланӑ велосипедне тупса тавӑрнӑ. Еще раз. Шупашкар полицейскийӗсем хулара пурӑнакан хӗрарӑмӑн вӑрланӑ велосипедне тупса тавӑрнӑ. Ӑна ҫул ҫитмен ача ҫаратнӑ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Хӗвелтухӑҫ поселокӗн пӗр библиотека тамбурӗнчен велосипед ҫаратнӑ. Унӑн хуҫи 53 ҫулхи хӗрарӑм пулнӑ. Хур курнӑскер вырӑнти полици уйрӑмне ҫитсе пулӑшу ыйтнӑ. Ҫапла вара оперативлӑ мероприятисем ирттернӗ хыҫҫӑн полицейскисем палӑртнӑ микрорайонта ҫичӗ ҫулхи ачана тытса чарнӑ. Вӑл ҫав вӑхӑтра тин кӑна вӑрланӑ велосипедпа ярӑннӑ пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра икӗ урапаллӑ 54 транспорт ҫухалнӑ. Вӑрланӑ велосипедсенчен хальлӗхе вунпиллӗкӗшне ҫеҫ тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне вӗсене нумай хваттерлӗ подъездсенчен шӑхӑртса каяҫҫӗ. Ҫакӑн пек 32 факта тупса палӑртнӑ. Полици ӗҫченӗсем пурлӑха сыхӑ тытма сӗнеҫҫӗ, вӗсене трос ҫӗрӗпе ҫирӗплетмелле. Ҫавӑн пекех транспорт еплерех сӑнлине те астуса юлмалла, ун ҫине ятарлӑ паллӑсем, адрес е ҫурт номерне лартни те пӑсмӗ. Шӑпанасем кун пек велосипедсене шӑхӑртма асӑрханаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата велосипедсен ятарлӑ сери номерӗ пур, ӑна транспорт паспортне ҫырса илмелле.